Oté granmèr, sant ankor pou moin, ti flèr fané. Rakont amoin ton mizèr, dann tan ke té navé poin manzé. Kan mi rapèl ankor, kan té ariv loror, kok lété o révèy, sat lé mienn té lodèr kafé, sorti té anbom la kour, konm flèr mang dann vézé. Dan ton rèv navé lamour, dan ton zié navé lamitié. In bètèl si ton zépol pou nou mont labitasion. Kan la pli tonm si la tol, li fé mont mon santiman. Kan silans la nuit, la briz la pou karès mon vizaz. Mé tousa lé konm in léklips la pou noirsi mon péizaz. Kan té ariv zolan, in ti likèr mari brizar, an konpagni d'in paté kréol, la nou tout té rakont zistoir. N'in foi ou la pléré, parske granpèr té vé tap aou. Mi rapèl ankor tousa la, mémé, se soir la granpèr lété sou. Oté ti frèr, di la vi, di lé vié, arèt pléré. Tro tar ti frèr, granmèr la fine fèrm lé zié. Kan mi rogard lorizon, kan mon zié dé koulèr flanboiyan, la mi di ke Noèl i sa arivé. Zour lan tout suit dèrièr, nou sa komans in lané. An labsans de nout mémèr, ozordi ma va kriyé, é pardon si mi plèr. Kan nou té réfléshi lontan, moin té di dan mon tèt souvnir la pou remont kouran. Mi lès sa port dèrièr ouvèr, o ka si in zour vé la tourné, mé ou ki lé nout mémèr, di ali sant ankor pou moin, ti flèr fané. Tro tar ti frèr, granmèr la fini alé. Sa, marmay la. Marmay la, sa sé, fransman, moin té an métropol, mon fi la débark in kaz. Té an métropol oubien an Frans, ou ? Moin té an Frans. Ah bon ? Moin té koté Paris laba. Ma gard in diksionèr dèrnièrman, métropol, sa vé dir deux points, une grande ville. Oui. Donk la Frans sé in grann vil, alor ? Sé in grann vil. Sé in péi, koi. Ah, néna in pé d'moun isi, kréol, koméla, i komans di konmsa ke, ta, mé la, di anou tout le monde, lontan, lontan, métropol, métropol, i fo arèt in ti pé dir métropol parske sé in tèrm kolonial. Ben, fransman, la ou anploi dé mo ke moin, mi konpran pa tro. Moin, kan mi té antann métropol, pou moin, sété, ben, ah, moin mi di la Frans, moin, la Frans, voilà. Ah, moin mi di la Frans, moin. Voilà, voilà. Ah, ou koné, ou la véki 27 an laba ? Oui, mé sèlman, moin rès kréol. Moin rès kréol, moin gard mon koutim, moin gard mon fason de viv, moin gard mon fason de manzé. Voilà, koi. Épi, voilà. Donk, mi sa prézant aou se boug-la, la. Se ti... Kisa lé se boug-la ? Sa, sé, i apèl MC Manu. MC Manu. MC Manu. MC, c'est quoi ? C'est le master of ceremony, en fait. Ça vient d'un mot jamaïcain, en fait, qui veut dire, bah, c'est celui qui... Le maître de cérémonie. Voilà, le maître de cérémonie, voilà. C'est ça. Ah, d'accord. Voilà. Et toi, tu es avec une guitare, là, en mode... Ouais, voilà. Kom i koz kréol avèk ou, i paré k'ou lé boug tanpon. Oui, ben, tanpon, ma grandi dan le fransé parske mon papa té oblij amoin koz fransé, an fèt. Ah bon, d'accord. Parske i a touzour apri amoin le langaz-la pou moin réisir ma vi, an fèt. Donk, voilà. Voilà. La, ma fé in pé kom Amir, i di, Amir, sé in gran artis isi, hein, ma fé in ti koukou. Amir néna in morso i apèl Ou lé otorizé. La di, mi lé otorizé. Donk, zordi, ou lé otorizé koz in pé kréol avèk moin. Ba, lé bon, pa de sousi, nou va koz kréol alor. Lé bon. É Joël, kosa li fé kom morso, li, konmsa ? Ben, ali néna in morso la tap amoin dan le kèr. Na in matin, na, mon fi la rantré, la di amoin, tiens, la, ma dékouv in ti lartis La Rényon é tou, i fo ou ékout sa. Ouais. É kan ma ékout ti morso la, frison i mont si moin. Ouais. Ben, mi vé mèm pa dir ousa k'lé le morso, mi vé li intèrprèt le morso, se sra ankor myé ankor. Lé bon, mi lès aou alor. Hein ? amoin. Viv san pans amoin. Zot la pou éséy ral dan trin, pandan ke mi vé tras mon somin. Libèr amoin. Viv san pans amoin. Zot la pou éséy ral dan trin, pandan ke mi vé tras mon somin. Ouais. Kritik i fé avansé. Tout bann zistoir fini manigansé. Mi na pi la foi pou partazé. Kosa zot mi na Bondié. Mèm si zot va fé tout pou kontrol amoin, mi rès la mèm, ma pa la sanm zot papié. Yeah, pou sa moin la pa signé. Yeah, mi fé lo son èk lo pié. Dan santié kri amoin maroné, ma fini shant la mizèr. Mon pèp la fini tro soufèr, pou sa moin la pa signé. Yeah, pa la sanm zot la di la fé. Mon kèr lé klèr, ma fine alé. Mi vé zis ke zot i libèr amoin. Viv san pans amoin. Zot la pou éséy ral dan trin, pandan ke mi vé tras mon somin. Libèr amoin. Viv san pans amoin. Zot la pou éséy ral dan trin, pandan ke mi vé tras mon somin. Waouh, super. Mé tit se morso-la ? Libèr amoin. Libèr amoin. Oui, Libèr amoin. Hein, ma kru konprann ke ou la shant an kréol. Ah, bah oui. Mé kosa sa di out papa, Wester ? Ah, mon papa, bah, ke mi lé fièr de li, ke mi èm ali pou sak li la donn amoin. Voilà. Hein, hein. É lé, voilà. É li avé rézon. Li avé rézon. Ouais. Li avé rézon parske isi la, i fo koz bien fransé é oubli pa out nasion. Oui. Lé dé lé bon. Lé dé lé inportan. Lé dé lé inportan, konm i di. É papa lé osi inportan, sa. Ah oui, lé inportan, oui. É voilà. Bon, ben, ékout, mèrsi bien d'avoir fé koni amoin se marmay-la. Mé an plis d'èt in bon mizisien, li na in voi. Ah oui, li na in voi. Hein, é lé tèks, sé ki ? Sé moin osi. Sé osi, alor ? Ouais, sé moin osi, ouais. Ah ouais, donk ou mani bien la plim ke lo doi pou suiv gitar, alor. Voilà, konm i di. Ben. Ouais. Lé dé lé bien, lé dé lé bon ansanm, alor. Ah oui, ben, konm i di, kan ou fé la mizik, i fo savoir fé pas le bon mésaz avèk osi, koi. Ouais, ouais. Fo pa fé la mizik pou dir ninport koi, pou obtenir des choses. Il faut faire la musique pour exprimer ce qu'on a dans le cœur. Et voilà. Ouais, ouais. Pas pour autre chose, quoi. Ouais. La musique est une locomotive. Voilà, c'est une locomotive. I amèn aou in landroi a in ot. Voilà, ça fait voyager. Hein, é pandan tout le voyaz, é ben, ou rogard a travèr la vit é ou voi in pakèt de shoz pasé. Ouais. Sé sa la mizik ? Ah, c'est ça, c'est ça. C'est un bonheur, quoi. C'est un bonheur. Quand on le découvre, on ne peut que le vivre. Ouais, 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 ouais. Ouais. Hein, dakor. É la mizik, sé pa osi in atash in pé difisil, parske kan ou la fine èt akro de la mizik, ou pé pi an sortir, non ? Ah oui, ah oui, oui, oui. Une fois qu'on est pris dedans, de toute façon, c'est comme un engrenage, quoi. Ça s'enchaîne, ça s'enchaîne et ça finit plus, quoi. Ouais, ouais. C'est toujours, on est toujours amené à apprendre, amené à découvrir de nouvelles choses. Et voilà. Na kèlkin i di ke kan ou komans fé la mizik konmsa, ou lé prizonié. Prisonnier ? De la musique. Moi, je pense qu'on est plus... Mé apré, li la di amoin in ot zafèr, hein. Oui. Ben. Il a dit quoi ? Prisonnier volontaire. Ah, prisonnier volontaire. Ouais, i égzis, sa ? Oui, apré, bah, mi koné pa. Ouais, mé ou lé prizonié volontèr de la mizik parske sé ou ki shoizi de fèr sa. Voilà. Prisonnier, être prisonnier volontaire, c'est aussi être libre parce qu'on choisit d'être comme ça. On choisit d'être comme ça. Donc, voilà. Hein ? Ouais. Ouais. D'ot morso konmsa dan out répèrtoir osi ? Bah, je pourrais réfléchir, oui. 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 An do ? Ouais. Oui, mi larg pa atèr, sou bat sa mèm mon valèr. Panga la flèr i fann èk le van dan roua la vi. Koman nou aprési, pa bezoin rod plis, sa té la pou réisi. Momon té di amoin, aprann plis sak zour. Politès èk lamour i vodra lé détour. Tèlman ke demoun i kroi pi amoin. Zot la fini tro sans do parkour, do somin, mi lé kréol. Pran amoin pou in zoréol. Parske mi koz langaz i rakont lékol. mi lé kréol. Pran amoin pou in zoréol, parske mi koz langaz i rakont lékol. Mon kèr i vang parèy in kayan, mi grèn mèm. Èk lo tan li sèsh, mon bou i fann é li fann. Mon ti bout boi pou lash dé troi not an mi souk. Na pi dodo, na landormi bordé si la rout. Plis lo tan i pas, plis sa konbann dout. Mé mi vé partaz mon mizik kout ke kout. Mon mélanz i glis atravèr mon lakour. Tan ke mi néna frison i dans si mon kor, mi lé kréol. Pran amoin pou in zoréol, parske mi koz langaz i rakont lékol. Momon té di amoin ke nou té gingn batay ansanm, ke li sré avèk moin de zanvié a désanm. Momon té di amoin ke nou té gingn batay ansanm, ke li sré avèk moin de zanvié a désanm, yeah. Wow. Non, mais je chante pas là, justement, pour revoir le rythme, en fait. Non, non, je chante pas ce passage-là. Mais tu m'aides, hein. Tu m'aides sur le morceau, tu chantes avec moi. Je veux que tu chantes avec moi. Si tu veux. Voilà. Mais après, il faut que je te donne les passages où tu dois rentrer, en fait. Ouais. Comme ça, tu gardes le rythme. Ouais. Ti frèr, arèt fé la guèr, non, non, arèt fé la guèr. Oh, oubli ton kolèr, oubli ton kolèr. Ti frèr, arèt fé la guèr, non, non, arèt fé la guèr. Oh, oh, oubli ton kolèr, oubli ton kolèr. Dopi ke papa la parti, mi san amoin tousèl, la touzour pléré. Pou in bout la tèr, sorti in vant la mizèr. Sé pou sa na pli rasanbleman konparé avan. Mi préféré dan tan lontan. Oté ti frèr, arèt fé la guèr, non, non, arèt fé la guèr. Woy, woy, oubli ton kolèr, oubli ton kolèr. Ti frèr, arèt fé la guèr, non, non, arèt fé la guèr. Woy, woy, oubli ton kolèr, oubli ton kolèr. Yeah, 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 yeah. Oh, ah. Ti frèr. Moi, je suis perdu. Mort, le zafèr. Non, non, fais pas. Non, non, ma mère, t'es con. C'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Il y a combien de temps que t'as pas chanté ça ? Ça fait peut-être 18 mois, quoi. 18 mois ? Ouais. Ah, c'est normal. Ouais, normal. La prochaine fois, on le fera en studio. Ouais, ouais. Exactement. Ça peut, ouais. En tout cas, c'était bien, hein ? Ouais. C'était bien. Ouais. Hein ? C'était cool. Super, super, hein. Merci. Et Joël, toi, tu chantes depuis pas mal de temps aussi, là-bas en France, hein. Oui, ça fait 25 ans en France, on m'a dit ? 27 ans. 27 ans en France. Ouais, 27 ans. Mais moi, la musique, pour moi, c'était comme ça, amuser, quoi. Amuser. Moi, la musique, je prenais pas au sérieux, moi. Ah, jamais ? Non. Je prenais pas au sérieux. Et en fin de compte, voilà, quoi. Moin la kroiz in pèrsonaz, la fé in morso pou moin. Ouais. Sé zistoman le morso La Guerre, la, ke lé klipé déza. É le morso la bien tourné. Apré, li la fé in séga pou moin. Séga i apèl Viens Trapé. Lé sur YouTube, zistoman. É li la fé le morso Petite Sœur. Donk sé in morso avèk dé parol asé konsian. Ouais. Nou la fé in ti reggae la-dsi. Moin la kroizé dé jan sur Paris, la klip se morso-la. Épi bientôt, mi pans ke se sera sur Piment TV. Donk, Kanal Austral osi. Kanal Austral osi, voilà. Voilà. Donk, mon bann, si zot i ékout amoin la zordi, moin lé pa santèr, moin. Moin lé moin lonèr. Mé mi éséy grefé, mi fé konm mi pé, é mi fé pou amiz amoin avèk lo kèr. Moin mi pran pa la gros tèt. Mi èm la mizik, mé lé difisil. Mé mi éséy kanmèm. Mi tienbo, mi larg pa. É zordi, mi aprann mont vélo, parske moin la kroiz MC Manu. É MC Manu, voilà, mi mont azot lo pèrsonaz. MC Manu va rodonn amoin in kou d'pous é mi vé repartir dan la mizik. Dakor. Té voulé largé. Lé bon. An tou ka, nou larg pa ou, nou. Voilà, si larg pa moin, lé bon. Mèrsi, Manu. Inkièt pa ou. Ou sé in bon ti, voilà. Yes I. É mèrsi Jean-Claude. Lé bon, la. Mèrsi. Nou sra la osi, inkièt pa ou. Voilà, mèrsi. Hein, hein. Ouais, mèrsi d'invit anou. De out ospitalité, lé super é voilà, super. Merci beaucoup. Ok, alors. Un super personnage, Jean-Claude Coindin. Je me trompe pas, Coindin. Super personnage. Donc, au début, mi ézité. Mais aujourd'hui, konm la kroiz ali, mais c'est vraiment quelqu'un de cœur. Une personne vraie, une personne complète. Et donc, je sais pas, hésite pas. Piment TV, Jean-Claude Coindin, c'est un ensemble. Sa, sé in pèrsonaz. Moin lé kontan konèt aou, Jean-Claude. Mèrsi bien. Nou artrouv alor. Bien, nou artrouv. Nou artrouv.